Ya murah nih, oke. Ya murah. Yuh, kan murah kan aku. Elong no. Kok malah ke. Jauh, jauh. Cocok. Uleq kedet. Kedet anu no. Apa? Anu nih. Oh. Biarkan itu jadi urusan saya, Om. Sekarang keluar sana, Pak. Itu telu, ada tiang. Ini apa pempang itu nganjang apa? Lumayan. No, so, tongkol, so. Wah, senter lo, anu, ada pedas, los. Senter lo, be, no. Harus nebau doang ni, Cik. Penangkapan kuntilanak. Sampai pempangnya nunggang nyaman dang deyo be. Nyandar sini terus. Kekesoh ayo lo, obeq sentrang lo. Wah, obeq. Mikirang baune doang. Oh. Ah, bau due. Oke, bau. Dua. Oke, nus, oke, nus, oke. Kita, kita, kita. Nah, aku makan nih. Aduh, enggak tahu ini ya. Ngecor ya. Ngecor. No, es kayak no. Yuk. Ulah, ulah tetekin sekediq ke. Udah, udah, bawah. Baan secat lah. Baan, baan. Oke. Wah. Ngecor ini aja. Barcik. Buka, buka tali ini aja, buka langsung tali. Langsung buka. Coba las. Itu angkang ya, lo. Jauh tali ya. Oke. Senter ya. Turun tukang tek. Alah, senter lah, sekarang dulu ya. Ngecor ya. Ngecor. Juga lah. Ende, ende. Ini ada kantoran nih, bau dua nih. Balik tek ya. Ini kenapa udah dua, bawa ke dulu nah. Jengkel aja dua nih ya. Udah ada dia tahu. Bodak ya longin aja. Ini lagu bunyi. Sang papuq ne pape. Kok kalah aja. Beda tuh, ngecor aja. Buntung nah, nah, nah. Merek Ciarmin aja. Ngecor aja aja no. Ngecor. Ndeq, ndeq deng aja. Iya, murah. Kan udah murah jaring ini nyuruh sangkur nih. Ndeq, ini mulai murah kan. Iya, toaq kecuali nih. Berentong, berentong gigi nah ini mah. Oh. Sampi kan berentong gigi nih mah. Bilang kalian daya gitu. Daya teh. Mun tetulak dia apa putar doa? Udah ngecor ya. Leh, senter. Yo mbe HP nde baru coba ah. Lancak. Terus temang sini, Pe. Temang terus lah, temang, Pe. Itang rena tak tong kono be. Anak kecok. Amber. Wah, be. No, bau ya. Bau. No. Bau. Nah. Oh, dua. Yo, dua nih. Sekeq ini. Kurang kedua. Oke, mana bau jatuh, ambil aja. Turun, bang. Ketilang, eh. Andah, terucuk. Bawaan gede. Terucuk. Terucuk. Lu udah coba sih, udah jauh, belum. Kalau atau makan dia tuh. Jadi ketilang. Terucuk. Uleq kedet. Kedet anu ino. Apa? Carane? Oh. Uleq ya? Oh. Uleq. Ini loncok jangan gorong. Meme ini ruane. Meme ruane. Tumben ada bau sini anu ini. Mungkin dia ada bau jauh nanti. Apa nyangka? Terucuk. Terucuk. Iya. Bau sini jauh. Heeh. Getes bener ya. Geblek ukurannya. Nanti sekolahnya, Pak. Atong julu, julu jok. Atong ayo. Ngene ya, ngene, ngene aja. Mana apa putih no? Kurang terang. Oke, cerucuk bau ndane, guys. Oh, ini nih, ya. Ini tuh. Salah, atau dulu. Oh, peteng deh, bau tempuk, sial. Bawaan. Nah. Apa ya? Wah. Ada. Separuh bau. Due, bau due. Nah. Jangan. Anaknya bau. Tuh, jaga itu. Mun kena titisan dia, Be. Daya, daya, Be, daya, Be. Bau. Oke, guys. Oke, guys. Kita dapat dua. Buka dah ini. Alah, buka. Oke, pas, Ki. Dua. Hah? Ampun. Lepas, Ki, kan? Ndeq, wah. Sekeq, satu, selepas sekeq. Pas kurang ku dua. Ini bau kan sekeq, lepas. Ini dia, guys, dia ada nyangkut di jaring. Wih, sing jos nih. Ini, anak, ini. Anak. Nih, apa anak ini? Ini murah nih, oke. Ini murah. Yuh, kena murah anaknya. Elong no. Kok galak ya? Jauh, jauh lah. Tembalik aja dulu. Oke, guys. Tambah Randy. Oke, guys, bagus. Harus pengenalan. Time YouTube ya, cuma. Penganiayaan. Doang anak kecil belet Randy. Penganiayaan. Be kita kesebune terus, ha? Dia beketuan. Apa bar? Mana sulit tahu. Mana sulit tahu nih. Dia maksudnya nembus sade kita kan yang kena seburu tong kelep ini. Murah kan anak kok anu nah. Tong entong, bro. Ndeq wah tio ne. Oke, oke. Sang nyet sing ngerabak ke pirano, be. Sampai. Ini kan lauk no. Ara jaket. Ndeq kangkaq. Ya anak ne sang lolos no. Meme ne kangkaq. Masih seleq. Ini dangkem. Jumbo. Cincin ya. Sini. Nah, ket pedasang begitu ruene. Pedasang. Lewat, nah, nontok tekan sana. Hmm? Tekan. Sini. Jelas. Itu nggak ini anak tuh. Tunggu sejelas. Lewat. Kok mulus dong, seolah cocoknya. Kepala aja kok, di. Dengan anu aja. Dengan HP. Nah, ini lepas, no. Bawah tadi tidak jari tidak ini. Ini dia, guys. Kira-kira ini wah atasan. Atasan. Atasan? Oh, semaran, oh, sepiran tenan tindoq ini di bergendi. Anak napa yang tenan nobe rano? Lu ini peran itu kan. Pelik wah kan. Jadi ini sekali dia pun wah digerak ya lemu ni nyimpan kan aja wah. Nyimpan. Ngerti sih orang tadi. Sekolah balik kan aja dengan. Wah, ini jeleknya bro namanya ini. Cerucuk kena kan apa? Ada. Dua anak kak. Di bawah ini aja. Bu, si gele. Meleng tegele. Ini gele ini bau. Meleng itu. Mau padi aku jaga, insya Allah labir ya. Dengan pedasan sedang dita dengan jauh, oke? Dia yang sengaja kita aku kan angin kan nyelak jadi ini ke. Oh. Gantar dengan itu ya meno. Kalau gulung kan. Ini bapaknya, guys, nangka. Bapak ibunya, ibunya lepas. Ini ya, ini. Teh. Berangkat dulu teh kane, solek ira teh. Becat ne ngaku. Oke, ini sudah selesai, kita kembali ke cerucuk.